Алатай гьафтедин киш юкъуз, 22 лагьай августдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин администрациядин са жерге къуллугъчияр галаз нубатдин сефер яз районда эцигиз гъиле авай са шумуд объектдал хьана. Вини СтӀалрин хуьр. Ина хуьруьн агьалийри чилер кьуникди хуьрериз газ гузвай кьулан давлениедин турба чилерик акатнава. Бязи чкайрилай муькуь кьуна газ ахъа хьунин хаталувал арадал гъизва. Именно скважина, да, надо, са 3 метр скважина. Обычно 2,50 я. Нет, 3 метра. Сейчас. Абур ини хьуни себе. Или как-то маневрировать, Ибур и чилик ква, шумуд метр чилик ква? Конечно, именно. Има ина туз до конца вири чилик ква. Куьне гьам михьиз хкудна винелай мизе? Ну, им до конца чилик ква, килигна, на самом деле кошмарное состояние. И ана, атӀана даже агъадиз фенва, атӀана аниз фенва, арендайриз. Раньше арендаяр авай гьана гъанвайбур тир, ахпа арендаяр гайила, арендаяр. ИкӀ хъсан ятӀа, икӀ ма, чна акъвазда са сувди. Ну, ери ваз я. Чиликай тухвана кӀанзаватӀа, куьне тухузва, авал тухуда чиликай. Ну, вичин, абур, ислемишунар гьисаба кьуна. Нормар. Ну, нормар. Ну, чиликай физва кьван газопровода. ГьакӀ куьне предложенияр це ман. Исятда физвай чка ятӀа, куьчедихъ акъудна, икӀ аватӀа гьакӀ ая. Ну, значит, гьа атӀа кӀвалер алай чкадал абуруз кӀандай аламир, весилиз, абуру вири самозахватар. ГьикӀ по проекту атана кӀанзаватӀа, гьакӀ ая. Чун исятда газопровод среднего давлениеди физвай чкадал акъвазнава. Язва сергьятар Вини хуьруьн Юхари СтӀалди. И газопровод эцигнавайди я 90 лагьай йисара алатай, 90-й годри. Ахпа адалай Артастал, Юхари СтӀал Куркент физвай газопровод я. Гьайиф хьи, и йисара ам исламишдайла, гьада вичин къайда тирвал, алай опоралай аватна чилерал, гуьгъуьнлай гьа чилер, жилой фонд, кӀвалер эцигна, и гьалсузда, къайдасузда ава. Гьадаз килигна, управление, муниципальный райондин тапшуругъдалди главади Нариман Шамсудиновича авуна акт технического состояния, авуна сметаяр, гьар йисуз жедай къуватралди дегишарзава газопровод, аварийный участокар. ЦӀини исятда квез аквазвай чкадал 424 метр турба газди чилера ва къубурай физвай чкаяр акъудна цӀийиз тухун хъийизва. Идан основной мана-метлеб мукъаятвал, сагъламвал. Вучиз лагьайтӀа, чиликай физвай чкайра газ ахъайай вахтунда накопить хьана, са шумуд случаяр авазва, патав районра, чи хуьрерани ахьтин взрывар хьана, хатасузвилер, хатавилер хьана. Гьа кӀвалах тахьун патахъай иесивал килигна кӀанда, хвена кӀанда газопроводар. Гьар са инсанрини вичин патавай виликай фидайла, алай опоралай вегьена чилел, гьана рекьер авун кӀандач, ам дуьз къайдада арка авуна, вичин эксплуатировать авун кӀанда. Ина цӀини адаз контрактдихъ Макстройди, подрядная организация выигратьнавай тендер, гьабуру и кӀвалах кьиле тухузва, инсанриз, потребителриз газриз, газдин вахтунда, ну, ремонт хъувуна хьиз дуьз, хъуьтӀуьн вахтунда бесперебойно газ жедайвал. Дугъриданни, цӀи районди выделятьнавай средстваяр на 424 метрдиз я. Им гьар йисуз гьа и къайдада, чи фирмади тендердал выиграть авуна, чна дегишарзавай турба я. ГьакӀ хьайила, чаз виридаз чир хьана кӀанзава Газпромдин приоритетный направление, Газпромдин язва безопасное использование газа, безопасное. Им хатасузвилелди ишлемишун лагьай ихтилат я, хатасузвал авуна кӀанзава. А хатасузвал цавай къвезвай туш, халкьди вичини мукъаят хьана. И турбаяр вахтунда эцигдайла чилел алай тушир ибур, ибур цавай фенвай тир. Им халкьди вичиз удобствояр хьурай лагьана, вичиз регьят хьурай машинар гьализ, Ам лагьана вегьена чилел, исятда им чилик акатнава. А гила эцигзавай чна газопровод, ам чна цавай тухуда, генани капитальныйдаказ опорайрал эцигна, бетонировать авуна. Генани тӀалабун жеда халкьдихъ, турбаяр хвена кӀанда. Са ни ятӀани атана абур хуьдай туш, ви кӀвалин виликай, хотя бы ви участокда физвай турба, гьам гьадаз килигна кӀанда, гьам аватдайвал авуна кӀандач. Гуьгъуьнлай райондин кьил Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделениеда шегьрерикьван къерехда экверин столбаяр эцигзавай чкадал хьана. Малум хьайивал, инани хуьруьн агьалийри чилер кьуникди ва къекъведай рехъ гуьтӀуь хьуникди 44 экверин столб тротуар эцигзавай чкадал хьана. Алай вахтунда инал столбаяр акъудна, чпин лазим чкайрал акӀур хъийизва. Герейханован хуьруьн сад лагьай отделениеда райондин кьили хуьруьн школадал ва агьалияр патал цӀийиз туькӀуьр хъувунвай паркуна хьана. Малум тирвал, школада куьгьне хьанвай къавар ва дакӀарар дегишарзава. Вучиз акуна? Ине ляна. Къавар я? Къе марфар къудашна? Ляна. Я маска ляна ча буртуна, ну, марф, почти на полностью тяхна. Идалай гуьгъуьниз Нариман Абдулмуталибов Сардаркент — Даркуш-Казмаляр водоводдин турбаяр тухузвай участокдал хьана, пешекарривай жузунар авуна. Трубы на месте. А 110 диаметр для Даркуша хватит? Существующий? Хватит? Да, конечно. Давление. Вот смотри, дворачивай. Стик здесь. Одна масса. Выделяется. Одна масса. А вы ножом, что ли, это убираете? Ну, пока тёплые. Трубы на месте уже. Сегодня-завтра должны станок привезти. Почему освоение? Малум хьайивал, цӀинин йисуз магистралдин вири линия эцигна акьалтӀарда. 2020–2021 лагьай йисара Кьасумхуьр, Курхуьр, Кьулан СтӀал ва ЦӀийи Макьар цин цӀийи къурулушдик галкӀурда. Алай вахтунда хуьрера къенепатан церин къурулуш туькӀуьрунин ва лазим чарар гьазурунин гьерекатар кьиле физва. Гуьгъуьнлай Нариман Шамсудинович ЦӀийи Макьарин хуьре хьана. Ина райондин кьил мукьвара ачухун патал эхиримжи гьерекатар физвай, ясдавай дидедин памятник алай майдандал хьана. Алай вахтунда мемориалдал эбеди цӀун ва Ватандин ЧӀехи дяведин къурбандрин тӀварар алай тадаракар эцигунин гьерекатар кьиле физва. Идалай кьулухъ райондин регьбер 100 школадин проектдик акатнавай капитальный къайдада туькӀуьр хъийизвай хуьруьн школада хьана. Малум тирвал, ина къавар дегишарунин ва цӀийи дакӀарар кутунин гьерекатар кьиле физва. Вичин ахтармишунра Нариман Шамсудиновича пожарный водоём, спортдин майдан ва санлай школа алай вири мулк авай. Они были закрыты. Бассейн? Это вот водоём пожарный. Работает? Да, ну, там надо его, он заил. Водоём мы здесь хотим. Мы в этом году хотим сейчас сделать водоём. Да, вроде я финотделом тоже разговаривала, сказали, что деньги будут. А вот ограждение, вот люди, гьи чка тир агална кӀанзавайди, сетка гьина яна кӀанзава? Вот, Каинатус полностью. И чка я? Да. Бек атӀаман куь чка я кьван? Поле. Поле тоже наше, да. Йикъан ахтармишунра райондин кьилиз са жерге татугайвилер, кӀвалахда амай нукьсанар къалурна ва абур кьилиз акъудун патал тайин ксариз талукь тапшуругъар гана.